kado nilimen Avinas be non niltum umrongso hempu mukrang karcho ke daim pan ke bar pulo nasi nilitum along nong nang ke thang ne alun sipi atum nang dunji nasi non ke bar po nasi labang alun sipi tum ke sar beren sing kathar inut lo lapen ke inut ke karik bepi lo lapen inut ke suren be lo tim son kro lo lapen eping hipi lapen rangsina rongfar lasi labang so litum hempu mukrang karcho umrong apa umrong sulong kedami posisik lo lasinang litum sta labang soan sose obe cingri berakson atum phan aprang keja punya phan nilihin mate nili Avinas be ahin pen nang tum phan suri kadom pi pen subscribe hidung tak kadom Bang bong manon nitum dak adi mana lelo umrongso mate hempu mukrang karchu adim nang lelo lasino nang lelo pen ancu dat pelo tenitum puthot hadak program mong le chitong thuna dan sikang tolo kadang per thelong bang ke nang limen che thang nangi nang li phan bang nang lang nangi nang li phan bang nang ru nangi protang te nom bang ke bang phan ke lang dun kachali tunda kenang so sita nang limetan ta kan vek nangi nang limetan ba lun vek nangi nang limit hangta cale vek ra paklang nangi ingdeng sarkep karbiam pumukrang atirikam nikani sekpen baipi lengathom general conference risue jangatum daro meeting research center along uthot ingdeng sarkep ini kapadupon menchari pon mai pukihai dan cenglok tarik kiri thompen pilih tarik kiri puan adu kawe labang somai along kong posan pencenglok bidisan pencenglok man peng gitu nangat cetang lun karbiang long pen cenglok anparta umrong opam amri mujang kang kamera pet itu mah kaki pusami pen alang li lok sim paklang lo masih nilita YouTube hempu dah jepak lang nang kau lo alang li bang penang tuar nang than pon lo pen program tamim penang tum lang thai lo po non la so bang ani li phanang jepak lang lo dei jo tumi stam la lo te atumi pupun to dap stamin tum dak se ancholo da hotel system si mona bang ekdom self service yat da cholong jo alang li lo mo pen lam nang than pon bom nang paklang pon bom alang li lo be sang ho Avinas be